Патриотическай иитии уопсастыба сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах. Кыратыттан дойдуга тапталга, бэриниигэ убаммыт киһи социальнай көхтөөх, олоххо эппиэтинэстээх буолар. Бүгүн биһиги биир улуус холобуругар бу хайысхаҕа үлэ хайдах барарын сиһилии ырытыахпыт. Ыалдьыппын билиһиннэрэбин, Өлүөхүмэ улууһун олохтоохторун түмсүүтүн салайааччыта Лидия Ивановна Алексеева. Лидия Ивановна, үтүө күнүнэн бу түмсүүгүт, оттон норуокка биллэринэн землячество дэнэр буоллаҕа. Хаһан төрүттэммитэй, онно эн хаһааҥҥыттан бу түмсүүнү салайаҕыный? Бу Өлүөхүмэ түмсүүтэ республиканская общественная организация диэн буолар. Кини буллаҕына 2016 сылтан тэриллэн билигин уже тохсус сылын үлэлиир. Манна уже бу тоҕус сыл иһигэр уже түөрт председатель үлэлээбитэ. Бастакы тэрийээһиннэр буллаҕына биэс учредительтэн саҕаланан, биэс тэрийээччиттэн саҕаланан ол иһигэр Харбин Николай Николаевич билиҥҥи улус аҕа баһылыга буолар. Уонна то биһиги түмсүүбүт сыалаһа дачата буллаҕына бу Өлүөхүмэ улууһуттан төрүттээх биир дойдулаахтарбытын ситимниир уонна ситимнээн кинилэри кытта эбээс олохтоон барыларын биир ыалга дачаҕа үлэлэтэргэ тэриллибит буолан бу былааннаах үлэ буолар. Онон былааннаах үлэлиибит. Мин буллаҕына бу биир эрэ ый буллум. Биир ый аннара 45 январьга 95 күнүгэр Минюс туоҕунан утверждение булбута. Билин биир ый үлэлээтибит. Лидия Ивановна, бу оттон биллэн турар бу маннык түмсүүлэр, землячестволар улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар араас бу общественнай хамсааһыҥҥа улахан суолталаахтар буоллаҕа дии. Оннук. Эн ол чааһыгар холобура бэйэн бу саҥа анаммыт киһи буоларын быһыытынан туох көрүүлэрдээххиний? Урукку кэмнэргэ бу общественнай хайысхаҕа үлэлэһэ сылдьыбытын дуо, уопутун хайдаҕый? Мин былаанна бу түмсүүгэ 16 сылтан төрдүттэн үлэлиибин. Инньэ гынан биһи олох көхтөөхтүк бары ити тэрээһиннэргэ кыттабыт. Уонна бу дьиҥинэн ыччаттарбытын кытта үлэлээһин буолар хаамай улахан сыалбыт. Онно биһиги бу эдэр көлүөнэлэри олоҕу бу бу инники көлүөнэлэр олохторуттан холобурдарыгар олоҕураммыт биһиги иитии үлэтин күүстээхтик ыытыахтаахпыт диэн бэйэм санаабын этэбин уонна билиҥҥи көлүөнэлэр холобур арыйда элбэх информациялаах көлүөнэ буоларына эбээстээн араас омук араас европейскай даҕаны культураҕа араас атын да омуктар культураларыттан иин ылбыт буоланнар бу арыйда иһитиннэрин баҕар сүтэрбит буолуохтарын сөп диэммит биһиги дойдуларын уонна бэйэлэрин дойдуларын бу үлэлээн ааспыт дьоннорун олох эбэһээт билиэхтээхтэр диэммит биһи манна баар землячестволар бу Дьокуускайга түөрт сыл анараа өттүгэр бу землячестволары барытын холбоон үлэлэтэргэ совет тэриллибитэ при главе диэн города Якутска. Ону буллаҕына именно Куприянов Алексей Валерьевич диэн биһиги түмсүүбүт көхтөөх ото члена туоҕа тыл көтөхпүтэ. Ол онто хааланан ото ити билин ол совет улаханнык үлэлиир. Уонна та биһи бэйэбит түмсүүбүт буоллаҕына элбэх өрүттээх үлэни ыытар патриотическайга. Холобур буллаана биһиги туох мин например холобур диэн этибин дьэ мин бу Өлүөхүмэ улууһун бочуоттаах гражданина Алексей Иван Петрович диэн историк краевед. кыыһа буоларбын эбэстээн кини үлэлэринэн элбэх лекциялары ыытабын. Ол быһыыгар буллааны боҕолобур Өлүкмүчээни Великой Отечественной войне диэн. Манна булла биһиги Өлүөхүмэ улуһуттан кыттыбыт хэриигэ улуу аҕа дойду хэриитэр кыттан геройдуу быһыыларын көрдөрбүт холобурдары барыта манна киллэрэн турабыт. Иннинэн бу лекциябар наһаа туһанабын. Бу кинигэ уон сыллаахха тахсыбыта. 65 кыайыы 65 сылыгар анаан уонна туох бу манна дьэ баар суох биллиилээх снайпербит Кульбертинов Иван Николаевич уонна да элбэх геройдарбыт бары киирэн тураллар. Ол иһин бу манна биһи ити ыччаттарга барыларыгар билиһиннэрэ сатыыбыт. Өлүөхүмэ улууһун ыччатыгар буолбаттаах населениеҕа барытыгар уонна нэһилиэнньэҕэ барытыгар уонна Өлүөхүмэ улууһуттан төрдүлээх дьоннору сырдатаммыт биһиги бу биһи Өлүөхүмэбит хайдах курдук элбэх дьоннордооҕун, биллиилээх дьоннордооҕун ото тарҕата сатыыбыт. Ол быһыыр холобур аан бастакы ити Аҕа дойду сэриититтэн холобур кыратык ыллахпына маннык диэн. Аан бастаан ити төрдөн биир сыллаахха бу хаҥа сэрии хаҕыланаатын кытта Москваҕа бастакы ополченскай дивизияны Өлүөхүмэ киһитэ тэрийбитэ. Котельников Леонид Иванович диэн кини буллаҕына Нохтуочкайтан сылдьар. Бу дивизияны тэрийэр диэн улахан үлэ. Онно буллаҕына элбэх баайы киһи били Москваҕа баар дьоннор үксүлэрэ хеттон бырыаннар рабочайдар киирбиттэрэ бу дивизияҕа. Ити ополченская дивизия Москва анныгар онтон туохха окружение түбэспитэ. Уонна кини төрдүн тоҕус ааһыгар онно өлбүтэ ол окружениеҕа. Кини буллаҕына бу Котельников Леонид Иванович диэн буллаҕына гражданскай сэрии геройа буолар. Ити Волочаевская Спасские дни диэн ырыа бар дии. По долинам и по взгорьям диэн дии. Ити ырыа именно кинилэр тустанынан. Кини буллаҕына аан бастакы Хаха сириттэн аан бастакы генерал буолар. Биһиги бастакы генералбыт сахалар саха сириттэн диэн бэйэтэ нуучча киһитэ. Ону буллаҕына бу кини буллаҕына уже ол Волочаевско-Спасские дни диэн гражданскай сэрии кэмигэр уже кини полканан полкан халайан сылдьар киһи буолар. Онтон кини Москваҕа үрдүк үөрэххэ Фрунзе Фрунзенскай академияҕа үөрэнэн онно уонча сыл быһа төрдөн биир сыллаахха дылы өлөр дылы преподавателинэн үлэлээбитэ. Уонна дьэ бу киһибит ити итинник курдук дьоннор холобурдарыгар биһи тоҕолорбутун үөрэтэ сатыыбыт. Онтон бу Ленинградка холобур Габышев диэн Павел Петрович диэн киһи түүннэри күнүстэри утуйбакка уопсайынан оллуох утуйбаттар буолла Ленинград иһигэр аха утуйбакка хирург врач төһөлөөх элбэх киһини быыһаабытын оттон история уже билэр Ол туһунан эмиэ бу кинигэҕэ баар. Аны туран буоллаҕына Кульбертинов снайпербытын ото Гитлер олох аан бастаан, конечно, ким Кульбертинов аан бастаан били снайперын үчүгэйдик билбэттэр буоллаҕа дии. Бастаҥкы дьоннорун төһөнү ыппытын ким да учуоттаабатах. Онтон кэнники дьэ снайперын билэннэр уже учуокка киллэрэннэр учуоттаабыттара 487 киһи. Ол өссө олох били арыйда бэйэтэ ааҕарынан кэнники аахпыттарынан дьэ бу Кульбертиновы буллаҕына немецтэр сүрдээҕин куттанар буолаллар потому что кэнники бириэмэҕэ биһиги руководствобут туох диир АПСРдары ытаҕын диир Кини бу дьатта барыта АПСРдарга ананар. Ол иһин буоллаҕына АПСРдары ытар буолбутуттан ыла киниэхэ по всем фронтам аны кинини кистииллэр, по всем фронтам идьаһыдьаннар үлэлэтэллэр. Онно буоллаҕына туох диэн лесовка бараллар бу Германия туоҕа армията туох диэн русский Иван биһиэхэ көһөн киир диэн көһөн кэл биһиэхэ олох райскай олоҕу бэлэхтиэхпит диэн ону конечно ол биһи киһибит дойдутун олус таптыыр буолан кини хаһан дааны оннук санааҕа киирбэт уонна оннук киирбэтэҕэр буола аны кинини утары Германияҕа снайпердары бэлэмнииллэр. Хүрбэттэн тахха снайперы именно Кульбертини бутары бэлэмнииллэр. Онтон Гитлер өссө кэнники приказ таһаарар, олох Гитлер уже билэр, уонна бу киһини уже не вербовать, а уничтожить диэн. Потому что наһаа элбэх апысыаралар. Аны буллааны Мукачева диэн куоракка арай биһиэннэрэ туохха киирбиттэр, хэрилээн киирбиттэрэ арай элбэх баайы туох ыйанан турар үһү биллэрии туох диэн ахтун ахтун внимание внимание снайпер Кульберт диэн улата Кульберт бу туохха направление баар диэн бары офицердэр оча быгалаабаттар ким даҕаны Инни курдук дьоннордоохпутуна биһи киэн туттабыт өлүөхмэлэр. Аны булланы биһиги эмиэ летчицалартан бастакы летчицабыт Вера Захарова эмиэ 180 вылет оҥорон добровольно барар сэрии бүтэрин хаҕына онно баран кини 180 көтөн 200 раненыйдары быыһаан күҥҥэ үстэ түөттэ көтөр бу туохха тыылга Э, тыылга булбатах били туохтар өстөөхтөр туохтарыгар территорияларыгар бу үстэ түөттэ көтөөһүн диэн күн аайы үстэ түөттэ өлүүгэ барар диэн күн аайы 180 күн оннук көтөр уонна дьэ Польшаҕа түбэһэн баран кини э Польшаҕа кини э кинини кып-кыра самолетунан көтөр уонна улаҕалларынан көтөр ол иһин кинини конечно ыталлар онно плен түбэһэр Польшаҕа концлагерьга сытар 15 ый 15 күн оннук онно буоллаҕына Сэбиэскэй армията кини быыһыыр онтон кини Берлиҥҥэ тиийэн Вера Захарова из Якутии диэн туох суруйар Рейхстаг истиэнэтигэр итинник курдук Өлүөхүмэ дьонноро наһаа элбэхтэр. Аны булланы Потсдам куоракка били Победа это кыайыы туохтара Рузвельт, Черчилль, Сталин буолан көрсүһэллэригэр Голомарев кыллаах киһитэ Еремей Голомарев часовойунан турар. Оннук улаханнык доверие киирэллэр эбит биһи дьоннорбут Өлүөхүмэ дьонноро. Аны туран икки фронт, центральный фронт уонна икки фронт полит отделын халайааччыта эми өлүөхүмэ киһитэ. Дьэ итинник курдук дьоннорбут наһаа элбэхтэр. Ол иһин буолла бу кинигэ наһаа биһиэхэ туһалыыр. Бу кыайыыны оҥорорго кыайыы туһугар сэриилэспит дьоннорбут кинилэр хорсун быһыыларын барытын биһи билин ыччаттарбытыгар тириэрдэ сатыыбыт. Лидия Ивановна бу бэйэн улууһун аҕа дойду сэриитин кэмигэр историятын сэгэтэн ылбытын наһаа үчүгэй. Бу онтон биһи бу аҕа саастаах, орто саастаах дьон билэрбит, бу эһээлэрбит, хос эһээлэрбит диэн билэрбит бу буоллаҕа дии. Онтон эдэр ыччакка бу аныгы технология сайдыбыт кэмигэр ити информацияны хайдах тириэрдэҕитий? Бу патриотическай иитиигэ хайдах убуугутуй? Аха, биһи буоллаҕына ол лекциялары да ааҕар буолбатахпыт. Биһиги буоллаҕына еще интернекка ити араас хитимҥэ барытыгар бу информациялар бараллар, маны ааҕаллар. Уонна оттон туох ыытабыт ити улуус осуннун бэйэтэ эмиэ үлэ ыытар. Бу биһиги бэйэбит эмиэ манна түмсүүгэ эмиэ ыытабыт. Биһээт ыччакка. Биллэн турар, бу быйыл Кыайыы 80 сылыгар туһаайан уонна дойдуга Аҕа дойду көмүскээччитин, Саха сиригэр Ийэ дойду көмүскээччитин сылларыгар туһаайан бу патриотическай иитии хайысхатын ылбыккыт хайҕаллаах. Бу үлэҕитин холобура эһиги хайдах көрөҕүтүй, ханнык бу маннык хайысхаларынан холобура сыл устата эһиги ыччат ортотугар, кыра оҕо ортотугар ыытар былааннааххытый? Биһи былааннарбыт наһаа элбэхтэр, киэҥнэр. Ол да ол былааннарбыт өссө то киириэхтэрэ олоххо диэммит эрэнэбит. Уонна бу билиҥҥи кэмнэргэ оҥорбут бу соторутааҕыта тэрийэн ыыппыт биир презентация туох диэн кинигэ «Мы ждем тебя домой с победой, солдат, дойдуҥ эйигин кэтэһэр» диэн. Бу буллаҕына Черепанова Альбина Прокопьевна барытын мунньан 34 улуус поэттарын иккилии хоһооннорун манна киллэрэн туран хеттон үс авторы манна киллэрдэ. Уонна 79 хоһоон киирдэ. 500 тиражтаах. Бу кинигэни биһи презентация оҥороммут Национальная библиотека историческай залыгар презентация оҥорон эдэр ыччат бөҕө кэлбитэ онно туох автордарга бу кинигэни бэлэхтээтибит уонна СВО кыттыылаахтары биһи ыыттыбыт элбэҕи. Билин СВО-ҕа кытта сылдьар дьоммутугар оҕолорбутугар биһи олус көмөлөһөбүт элбэх үлэ барар улуустан улуустан даҕаны бу түмсүүттэн даҕаны биһиги аан бастаан 2 тыһыынча сыл аан бастакы били хаҕыланаатын кытта оҕолорбутун атаарбыппыт маяктан түүн үс чааска кэлбиттэрэ Өлөхмөнтөн көтөн онно бараммыт үүттээх чэй уонна алаадьы чэйдэтэн уонна ас бөҕөнү илдьэн онно буоллаҕына аан бастаан бу СВО бу туох диэн военный дьайыы диэн буолла дии военный дьайыы бастакы хаҕыланыытыгар Игнатьева Наталья Иннокентьевна диэн уһаҕын председатель улаханнык күүстээхтик үлэлээбитэ Макарова Надежда Семеновналыын олор халайаннар биһиги бары көхтөөхтүк кыттаммыт оҕолорбутун атаарар да этибит тоһуйар да этибит груз 200 бөҕө эмиэ кэлбитин биһи эмиэ элбэхтик ити ыарахан кэмнэр биһиэхэ эмиэ бааллар Оннук уонна то үлэ бөҕө барар бу манна биһиги түмсүүбүт кыттыылаахтара бары ити боевые шелкопряды Якутии диэҥҥэ олох көхтөөхтүк кытталлар Лукина Татьяна Дмитриевна даже юбилейын күнүгэр онно үлэлээбитэ инньэ гынан биһи дьоммут наһаа патриоттар наһаа постоянно туох ханаалаахтар дойдубут ыарахан кэмигэр бары биир киһи курдук көмөлөһүөхтээхпит диэн дойдубут туһугар урут уруккаттан хас көлүөнэ барыта оннук санааннан сылдьабыт буолан итинниккэ биһи бары биир санааннан сылдьабыт. Лидия Ивановна, онтон дойдуга таптал диэни хайдах өйдүүгүнүй? Дьэ итиннэ буоллаҕына мин буоллаҕына Калининград куоракка арай туох диэҥҥэ бардыбыт. Калининград куоракка хүрбэ үс сыллаахха туохха хэтинньигэ арай азербайджанец Гусейнов Аллея Победы диэҥҥэ Аллея Героя Победы диэҥҥэ Вера Захароваҕа туох оҥорбут табличка бу Вера Захарованы туохтуур үйэтитэр үйэтитэр табличка оҥорбут онно буоллаҕына бу кини аймахтара уонна земляктар кэлиэхтэрэ дуо диэн көрдөһүүтүн ылынан онно Калининград землячествота халайан ыытар Туяра Егоровна Иванова уонна Дормидонтова Евдокия Юрьевна буоланнар биһиэхэ туох ыппыттара биллэрии ким эмит кэлэр дуо диэн. Онно мин балла хүрбэ үс аймактарын уонна тобу земляктарбыттан халайаммын тиийэ сылдьыбыппыт. Наһаа үчүгүйдүк ото онно кыттыбыппыт. Уонна мин 10 күнү быһа онно Калининград оскуолатын оҕолоругар лекция аахпытым. Сырдаҕыста халаан ааҕар этибит, сүүстүү оҕо киирэр. Араас маннык туохтары киллэрэллэр кылаас оҕолорун аһа. Онно ыйытабын мин бу дойдуга таптал диэн эһи хайдах өйдүүгүт диэн. Ону Калининград оҕолоро булланна хайдары то пока улаханнык бастаан эппэтэхтэрэ, мох-мах бараллар. Онтон биһи лекциябыт кэнниттэн кинилэр хайда эрэ өйдөөннөр да өйдөөбүт курдук буолбуттарыттан мин наһаа үөрбүтүм. Кэлэн улаханнык то аплодисмент бөҕө буолбуттара уонна кэлэн мин таспар эмиэ туран наһаа элбэх интервью биэрэннэр бэйэбэр махтал тылларын этэннэр хаартыска түспүттэрэ. Онно маннык диэн өйдөбүл кинилэргэ барыларыгар үөскээбит этэ. Мин кэпсиирбэр буоллаҕына бу Валерий Ильич Кузьмин Аляска Сибиир бу аҕыс тыһыынчаттан таха самолеттары хайдах курдук фроҥҥа анаан Америка көмөтүн туһанан манна перегоннаабыттарыгар бу үөһэ мин ыйытабын мин этэбин кинилэргэ мин бу эһиэхэ көтөн кэлэн иһэммин Калининградка Москваттан көтөн кэлэн иһэммин ыйытабын стюардессаттан билигин за бортом сколько градусов диибин ага, ну 5 градус диир онтон аллара плюс 8 градусов. Оны мен этем бу эһи плюс 8 градуса болорогот диибин. Онтон үөһэ булла билин биэһэн алты градус диибин. Онтон хака хэригер ол перегон биреметигер аллара биэһэн алты градус диибин. Отто үөһэ өссө страшный тымныы диибин. Оннук тымныыга оһаҕана американский самолеттар Дугластар олох оттуллубаттар баллаады. Олох тыбыс тымныыга летчиктер барахаттар олороннор харахтарын хрусталига тоҥор, тыҥалара тоҥон хаалар, илиилэрэ вообще мус олох көһүйэн хаал тимир курдук буолан хаалар, ол самолеттарын тимирэ барыта айданан хаалар. Оннук условияҕа бу тоҕо кинилэринник бээлэрин жертвуйдан тураннар, доруобуйаларын жертвуйдан тураннар, тоҕо инник балтараа тыһынча километры көтөллөрө буолуой, эһи туох дьаһаныыгытый диибин. Оннуттан, конечно, үчүгэйдик пока өйдөөбөт курдуктар эдэр ыччаттар, онтон мен этэбин, это была просто любовь к родине диибин. Любовь, таптал, дойдуга таптал. Ити барыта ол хаҕынааҕы дьоннор кыайбыттара, бу биһи кыайыны аҕалбыт дьоннорбут бары именно дойдуларыгар тапталларынан ити оҥоһуллубут кыайыы диибин. Онон итинник ити примердары эттэххэ оҕолор ордук өйдүүллэр. Лидия Ивановна, онтон бу патриотическай хамсааһыҥҥа оҕону көҕүлээһин дьиҥинэ барыта эрэ эрэйдэхси буолбатах буоллаҕа дии. Эн ханнык хайысхаттан, ханнык көрүҥтэн дуу эбэтэр бу түгэнтэн дуу ордук хараастаҕыный? Баҕар ким эрэ тугу эрэ ылыммата буолуо, баҕар наһаа бу технология үйэтигэр олорор дьон төрөппүттэр баҕар оҕолорун наһаа бу историяҕа киллэрбэттэрэ буолуо да холобура. Аха то харастаһым дьэн билигин биһи народпутуор, конечно, эмиэ баар, суол баар буолуохтаах, потому что тоҕо диэтэххэ биһиги бары биир ото хитимҥэ олордорбут даҕаны информацияны анализтыырбыт, информацияны ылынарбыт уонна оттон бу эдэр ыччаттарбыт элбэҕи өйдөөбөттөрүттэн, онон буллаҕына билин эдэр ыччаттарга өйдөтүү үлэтигэр буллаҕына бу орто көлүөнэлэр даҕаны уонна аҕа да көлүөнэлэр олох күүскэ үлэлиэхпитин наада дьаһаныбын. Потом тоҕо диэтэххэ бу эдэр ыччаппыт хайдара хүтэн хаалбыт курдук ээ хайдара биһи туохпутуттан далбытытта таха хаалбыт курдук ханыыбын ити бэйэм бэйэм ханаабыттан онтон холобур ол гынан баран билигин көрдөхпүтүнэ ити СВО-ҕа күн аайы доброволецтар бара туралларыттан көрдөхпүтүнэ биһи эдэр ыччаппыт дьиҥинэн олох күстээх аналаах эбит эмиэ бээлэрин били эһэлэрин аҕаларын курдук эмиэ оло дойдуга тапталлара уонна бу дойдуга туһалыахпытын наада диэн уонна бу тугу эрэ баран бэйэбит кылааппытын киллэриэхпитин наада диэн уонна то ити герой уже он биирис геройбут кэллэ дии. Он биирис геройбут да көрдөрөр бу кып-кыра народтан хайдах курдук чулуу дьоннор, чулуу оҕолор. Онон биһи бу көлүөнэбитинэн мин, например, киэн туттабын. Бу билиҥҥи көлүөнэ наһаа бары туох буолбатахтар. Били истэригэр тута сылдьаллара буолуо дьаһанабыт. Истэригэр онтон да итинник түгэҥҥэ бу маннык ити фашизм дуу национализм туох эрэ көрүҥнэрэ кэллэҕинэ биһиги эдэр көлүөнэбит киһи эрэнэр көлүөнэтэбит дьаһанаатым. Тоҕо диэтэххэ наһаа элбэх геройдуу быһыыны көрдөрөллөр биһиэннэрэ даҕаны хахалар даҕаны атын да омуктар. Бу көлүөнэлэргэ эмиэ ити олох ытырҕайа, ити көлүөнэлэр барытын дальше хайыннаран барыахтара дьаһаныбын мин олох куттаммаппын биһиги дойдубут хаһан эрэ ити инник өйдөбүллэри сиргэ буорга тэпсиэ дьаһанабаппын потому что ити өйдөбүллэр биһиэхэ хаамытыар бааллар ити өйдөбүллэр биһи историябытыгар бааллар ити өйдөбүллэр биһи эбээлэрбит эһээлэрбит холобурдоругар көстө сылдьаллар уонна кинилэр бу кинилэри памяттарын Святая память буолла дии. Ол память туһугар биһи олох оҕолорбут умнуохтара диэн. Лидия Ивановна, оччоҕуна бу билигин уһуйаан уонна оскуола саастаах оҕолорго үүнэн эрэр эдэр көлүөнэбитигэр эн эрэллээххин? Эрэллээхпин уонна олох биир да күн онно сымньабай сыыммаппын. Лидия Ивановна ыҥырыыбытын ылынан бу Аҕа дойду сэриитин үбүлүөйдээх сылыгар кэлэн бэйэҕит улуускут землячествота түмсүүтэ туох үлэни ылыммытын сырдаппыккар махтал буоллун. Уонна чахчы бу ыччакка историяны сэгэттэн, дьоруойдарбытын аат-ааттаан билиһиннэрэн уонна дьиэ кэргэн иһиттэн патриотическай иитиигэ дойдуга тапталга убаатахпытына биһиги бөҕө тирэхтээх дьону оҥорон таһаарыахпытын сөп. Этэҥҥэ буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.